Selamat datang di channel aku. Kamar aku berantakan. Kalau misalkan kalian pikir ini nggak berantakan, kamu benar. Tapi kalau kamu pikir ini bukan kamar aku, kalian benar. Kalau pengen lihat kamar aku yang sebenarnya, kalian bisa muntah. Astagfirullah. Yakin mau lihat? Yakin? Oke, kalau mau lihat, silakan lihat. Bener nih, ada di sebelah. Jing, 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 jing. Ya aku tahu berantakan banget sumpah. Sampai ke pojok-pojoknya pun berantakan ini. Kalau gitu ya gak ada pilihan lain. Berantakan banget ya Allah. Nah, here we go. Oke, aku baru selesai beres-beres kamar dan aku cukup puas sama semua itu. Mungkin kalian pikir, mungkin beberapa dari kalian pikir itu belum beres, belum rapi semuanya, tapi bagi aku itu udah rapi. Oke, jadi ya, lihat dulu aja deh sebenarnya. Jing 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 jing. Coba bandingin sama yang tadi. Coba lihat ya tuh. Bandingin sama yang tadi. Begitu rapihnya kamar ini. Ya enggak, ya enggak. Ya. Jadi, karena aku udah selesai ngeberesin kamarnya, aku bakal langsung ngehias. Ya aku tahu kamar ini udah ramai banget walaupun tanpa dihias, tapi aku ngerasa kamar ini butuh lebih banyak warna. Aku nggak tahu kenapa. Tapi dan sebelum aku ngehias kamar, aku harus ngelakuin sesuatu yang benar-benar penting. Ini adalah satu kewajiban yang harus aku penuhi demi kelangsungan hidup aku. A few moments later. Ini aku udah ada warna biru. Kalau kelihatan masih biru, kuning, merah. Oke. Dan tinggal di warnanya jadi gini. Tapi gak apa-apa. Asal kamu tahu ujungnya mana, kedua ujungnya yang mana, walaupun kusut nantinya gak bakal ribet. Oke. Jadi masukin aja semua. Sebenarnya sih kamu nggak perlu pakai hal kayak gini, Pak, masukin aja ke mangkok atau gimana. Cuma aku adanya tempat kayak gini, oke?
hati-hati, oke? Aku terus keluarkan, ayo keluar. Taruh dulu ya. Masih bisa. Aku baru ingat kan kalau misalkan dibukanya di bawah, lewat bawah, itu tekanannya tinggi. Jadi pas waktu dibuka langsung boom gitu. Ingat kan hukum Archimedes, kalau misalkan airnya makin dalam, tekanannya makin tinggi, makin kuat gitu tenaganya. Jadi makin mencar kemana-mana. Dan itu kesalahan aku. Walaupun aku udah tahu teorinya, aku tetap gak mengaplikasikannya dalam kehidupan sehari-hari. Jadi teman-teman, kalau misalkan kamu masih sekolah atau misalkan lagi ngapain, aplikasikan semua pelajaran yang kamu pelajari di sekolah kehidupan sehari-hari, atau hal kayak tadi bisa terjadi. Oke? Dan itu adalah salah satu contohnya. Aku suka kalau misalkan aku ngecat sendiri. Jadi gini, ini jadi kayak ada gradasinya gitu nih. Nah, di sini tiba-tiba ada kuning, terus di sini ada biru, di sini ada hijau. Ya, jadi bagusnya kayak gitu. Kalau misalkan beli biasanya pertama mahal, kedua kadang gimana ya, warnanya kurang, karena ada sih bener yang bagus tapi mahal. Terus kadang cuma ada satu warna gitu ya, tapi mahal. Oke, jadi semuanya udah aku lakuin. Dari beresin kamar, habis itu makan, habis itu ngehias kamar. Aku cukup senang sama hasilnya karena semuanya sepadan. Jadi sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.